Ofe, se ki'n arive ver Dimans, ver le 9 er par la, aparaman mon neve i annan en problenm ek lapersonn konsernen. Se ki kan li'n vini, nou'n dir li si ou annan en problenm ar li, regle ou kont lo semen, avek gete zot regle zot kont lo semen, parski pa rant dan nou lakaz, ena zanfan, si, e li'n vini avek en sap dan son lanmen. Kan nou'n dir li sa, li pa'n konpran nanryen, li pa'n gete si ena zanfan, si pena zanfan, li'n vini, li pe koz brit, li pe zoure, li pe tou. Menm kan mon ser in koz ar li, pe dir li si mon garson fer ta keksoz, be koz ar li lo semen, pena zanfan. Kan mon ser in dir li sa, li'n koumans menase, li'n zoure, e menm li'n rod tap mon ser en kout sap, parski en moman done, li'n anvoy en kout sap, mon ser in rant kot mwan, in resi ferm laport atan. Si li pa ti ferm laport atan, li ti pou ganny kout sap. Kan mwan mon'n koz ar li, li pe bat sap, li pe bat kout sap, li ti ankor lo semen la. Li pe bat kout sap brit, li pe zoure, tou sa bann betiz, kot sa plizyer dimoun in trouve. En moman done, li'n santi li, akoz ena sa sap la, li, en moman done, li'n rantre, li'n rant andan dan lakour kot nou, li'n rant andan dan lakaz kot nou, li'n koumans bat brit, ti ena bann zanfan pe kriye, pe plore, li'n koumans bat brit, li'n koumans, e kan mon neve, nou, nou'n dir li pa bezwen to sorti, pou ena pli problenm ki sa, selman li'n dir, si li, li'n ganny en problenm, se li bezwen defann son fanmir. Ler la ki mon neve in sorti, kan mon neve in sorti, parski li ti pe menas mon ser sa kout sap la, li pe dir ou sot ladan, taler pou pey lepo kase sa zanfan, ou piti. Ler la ki mon neve li'n sorti, ler la ki mon neve li pe kal sa sap la pou son manman pa ganny kout sa, ler la ki li'n bles mon neve. E li'n byen blese, demen i annan en loperasyon pou li fer. Apre sa, lapolis, nou problenm se ki, eski en personn i sorti 2 kilomet, li vini, li pa'n vin tousel. Se ki la nou pe demande ki lotorite li azir, ki nou problenm ozordi zour la, se ki lapolis de Pointe aux Sables. Mon presize, lapolis de Pointe aux Sables pa pe fer nanryen, pa'n fer nanryen. Aparaman, se parski garson la li koumsa ki zot pe fer, koman dir, rien n'était, sa i ti les ale. Nou, nou problenm, zot in ganny problenm, wi, me nou problenm se ki ler aktyel nou ankor tromatize, bann zanfan et tromatize. Menm gramaten, mon tifi ankor pe demann mwan, "Mami, nou viv dan laper, konbyen tan sa pou ale koumsa, konbyen tan sa pou koumsa, mon ganny per, tansyon li revini, tansyon isi." E dan deklarasyon mon ser, in dir ki li'n rant dan lakaz. Mon poz mwan lakestyon si en dimoun li ganny drwa mars ar sap lo semen. Li ti lo semen avek sap la. Li'n rant dan lakaz ek sap, li'n menas ek sap, eski lapolis pena okenn arestasyon ladan? Li'n rod koupe, li'n tap kout sap lo laport, li'n menas kout sap, pena okenn arestasyon, ki li'n zis met en kes assault, ki kan kes sa li pou pase dan 2 an, dan 1 an, li pey en lamann 5000, 6000 roupi, e kan li'n ale, li'n dir li pou revin ankor, li pou vin met dife dan nou lakaz. Sa kou la li vin la, pe menas mon matant, pe menas mon manman, i rod bez mon manman kout sap. Dan mon met lanmen ladan, li koup mon lanmen.